Iawn. So felly, wrth i ni gychwyn y sesiwn yma heddiw, nifer fawr iawn o bethau yn gael I drafod yn y manyleb rhan yma o'r manyleb, ond prosesau yn arbennig sydd angen I ganolbwyntio ar raddfeydd wahanol. So, fel ydych chi'n siŵr o fod yn ymwybodol, ac athrawon chi wedi pwysleisio ar rhan o'r uned TGAU, mae y cwestiynau agored a cwestiynau y lefel uwch sydd yn gosod fwy o her, ynddo fe. Ond na I jyst atgoffa chi ar gyfer y sesiwn yma, mae yna modd I chi gofyn cwestiynau ag ateb. Mae gennau co-pilot hefyd yn helpu fi. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn yn unrhyw adeg, dwi'n barod yma I helpu chi ag ateb unrhyw fath o gwestiynau. So felly, mae'n siŵr bod mae disgyblion blwyddyn 10 ac 11 yn bresennol fan hyn, ac y pwnc craidd afonol ac arfordirol dwi'n ganolbwyntio ar yno fe. Felly, y llun sydd gennym ni fan hyn, meddylwch am y tirwedd, meddylwch beth sydd gennym ni fan hyn, cyn bod fi'n falle yn canolbwyntio ar y pethau prosesau. Cwestiynau sydd angen ofyn am y llun ydy, a ddylsym adeiladu ar y gorlifdir. Mae gennym ni ryw fath o gorlifdir fan hyn, lle mae'r afon yn troelli neu ystumio, derm fwy dechnegol mi ddawn ni ar draws. Ac wedyn ni ba raddau ddylsym rheoli'r afon, ac beth yw'r problemau gwynebu'r pobl sy'n bosib yn byw ar hyd yr afon yma. Ac wedyn falle cwestiwn arall sydd angen meddwl amdan, wrth I ni fynd trwy'r gwaith yma a'r prosesau'n enwedig, pa rôl sydd gan falle'r planhigion wrth amddiffyn a rheoli ar afon yma. Fel ydych chi'n ymwybodol, nifer fawr iawn o termau yn rhan o'r uned yma 1.2.1 edrych ar raddfeydd afonol. A mae'n siŵr bod chi wedi gweld y diagram yma edrych fel rhyw fath o goeden yn diwa. So felly, os ydych chi'n gwachod hwn unwaith eto, mi allwch chi roi saib neu pause i'r fideo os ydych chi eisiau, ac wedyn ceisio hwnna eich hun. Ond ar gyfer pwrpas y webinar byw yma, mi na I fynd mlaen ac at y sleid nesaf a meddwl am hwn wedyn. Ond wrth gwrs, allwch chi ofyn cwestiwn yn y live event yn y cwestiwn ag ateb os eisiau. So felly, termau allweddol sy'n dod o'r uned yma ydy pethau fel gwahanfa ddŵr, y watershed, fel dyn ni'n gweld, mae'r rhyw fath o ddelwedd 3D fan hyn yn dangos y topography, siap y tir. Topography I ba rhan mae'r dŵr am ddisgyn. So, dyn ni'n meddwl am y gwahanfa ddŵr y watershed. Mae yna di gyda ni fan hyn yn dangos pa ochr mae'r dŵr am ddisgyn. Felly dyma ni'n diffinio beth ydy ystyr gwahanfa ddŵr. Ydy o mewn I un basn afon, neu ydy o mewn I basn afon arall. Fel dwi'n bwysleisio, geirfa yn allweddol i'r uned ar rhan yma o'r manyleb. Cydlifiad, neu'n Saesneg confluence, lle mae ddau afon yn cyfarfod I mewn i'r prif afon. Y pwynt yna lle mae ddwy afon yn cyfarfod, yn cwrdd yna fe. Dyn ni gweld yn y ddau lun gen I ni fan hyn, mae yna ddau afon yn llifo mewn i'r prif afon. Cwestiwn rhathregol, cwestiwn agored. Wel, beth yw'r problemau sy'n gallu codi wrth I ni falle adeiladu ar hyd y cydlifiad yna? Ddau afon yn cwrdd ar un adeg. Dyma ni mynd nôl at y sleid cyntaf. Bosib bod chi wedi meddwl am edrych ar hwn efo eich athrawon yn barod yn eich ganolfannau. Tarddiad, the source of the river, yn allweddol gair fan hyn. Dyn ni edrych ar lled nentydd, tributaries, nifer o afonydd bach sydd yn llifo off y brif afon. Wedyn, dyn ni'n edrych ar y confluence, y cydlifiad, dyn ni'n sôn am barod, y prif sianel a'r gwahanfa ddŵr. Ac wedyn gair allweddol arall ydy'r aber, the mouth of the river. A dyn ni'n rhoi hwn yn ei gyd-destun, ni'n gallu gweld rhyw fath o diagram 3D fan hyn, 3D, three-dimensional felly, ac sut mae'r afon yn llifo o'i tarddiad I fyny yn y blaendir yn y mynyddoedd ac yn ffeindio ffordd I lawr at yr aber lle mae'r afon yn cwrdd ar môr.
A dilyn y daith yma, dyn ni am wneud wrth i ni astudio rhan yma o'r manyleb. Dyn ni'n gweld rhyw profil hir, long profile o'r afon fan hyn. Y tarddiad, yn gweithio i ffordd i lawr, just edrychwch ar falle morffoleg neu siap cwrs yr afon. Morffoleg ar allweddol soffistigedig yn cyfeirio at yna. Y siap yr afon, sut mae'n newid i cwrs. Cwestiwn rhethregol arall, pam? Pam mae'r afon yn newid i siap? Cwestiwn agored iawn i gael chi feddwl. Mi newn ni trafod fwy ac edrych yn fanylach mewn i hynny mewn munud bach. Mae'n siŵr bod rhain, unwaith eto, dwi'n uwchleuo'r geirfa allweddol yma. Mae'n ddwyieithog yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mi allwch chi weld bod y 4 broses o ryddiad, mae'n siŵr bod rheina'n canu cloch. Geirfa ydy'n rhain, ac fel dwi'n bwysleisio, falle mae cof yn bwysig, ond rhan sylfaenol ydy hwnna i'r manyleb ac i lwyddo yn TGAU Daearyddiaeth. Wrth gwrs, mae cof ac y geirfa allweddol yn bwysig, ond cadwch chi mewn gof am y cwestiynau mawr, y cwestiynau am y darlun mawr mi nes i osod y dechrau'r sesiwn yma. Mae'r rhain allweddol iawn, geirfa allweddol yn bwysig i chi fynd ati i gynnwys yn eich cwestiynau estynedig. Cwestiwn agored iawn gennych chi fan hyn. Edrychwch ar y llun. Mi gallwn ni feddwl am nifer o gwestiynau. Ond dyma un, pam bod y tŷ yma wedi cael ei adeiladu mor agos at lan yr afon? Mae'r peryg, mae o dan risg yndi. Dych chi rili meddwl fasa y tŷ yma wedi cael ei adeiladu yn y lle yma lle cyntaf? Byswn ni ddim yn byw fyna, byswn ni ddim yn ystyried os byswn ni'n adeiladwr neu rhyw fath o bensaer yn cynllunio yn adeiladu tŷ fyna. Ond dyn ni fel daearyddwyr yn dall bod yna brosesau pwysig yn dylanwadu ar hyn, yn does? Erydiad, erosion. Erydiad yw pan fod dŵr yn treulio creigiau cerrig a pridd ar wely a glannau'r afon. Erydiad wedi chwarae rôl pwysig yn lleoliad yr afon yma ac sut mae o yn torri neu hyd yn oed yn tandori. Gair allweddol arall mi ddawn ni ar draws, tandori mewn at y tŷ yma. Mae yna 4 fath o erydiad fel ydych chi'n gwybod. Yr un cyntaf, sgrafellu. Ac mae'r llun yma yn dangos yn effeithiol iawn sut mae'r broses yma'n gweithio. Darnau o ddeunydd yn rhwbio'n erbyn ei gwely a glan yr afon fel effaith papur tywod. Term allweddol, proses arall o erydiad a threiliad. Deunydd sy'n cael ei gario gan yr afon yn taro yn erbyn ei gilydd ac yn torri i fyny'n ddarnau llai mwy crwn. Allweddol iawn. Weithred hydrolig. Dŵr yn cael ei wthio i'r craciau yn y lan. Dros amser bydd yn chwalu'r lan a bydd y darnau mawr o'r lan yn disgyn. Hydoddiant. Dŵr yn hydoddi mwynau o'r gwely a'r glannau ac yn cario nhw i ffwrdd. A fel ydych chi'n gwybod, cof yn bwysig fan hyn, ond wedyn mae angen i cymhwyso'r gwybodaeth. Mae'n siŵr bod eich athrawon chi wedi pwysleisio'r rôl o ddefnyddio'r wybodaeth yma ar gyfer y darlun mawr. Prawf bach i chi fan hyn, os ydych chi'n y cwestiwn ag ateb yn gwylio hwn yn fyw, prawf bach i chi ydych chi'n cofio, rhywbeth sylfaenol iawn. Ond os ydych chi'n edrych yn ôl ar hwn, mi allwch chi roi saib, pause a felly profi hun unwaith eto. Felly dyma fi. Yn mynd ymlaen, gweithred hydrolig. Beth arall oedd e? Ydych chi'n cofio? Threiliad. Doddiant. Felly, 4 proses erydu allweddol. Clip fideo yn fanna, dwi'n awgrymu i chi, mwyn i chi gwthio hun ymhellach i fod yn ddysgwyr annibynnol, mae rhaid i chi mynd cam ymhellach. Nid fod yn ddibynnol ar ni, fel athrawon yr arbenigwyr, sydd gennych chi ar lawr y dosbarth, pwysig iawn,
ond dyn ni fel athrawon yn disgwyl i chi fynd ati i ddarllen o gwmpas y pwnc ac felly defnyddio'r ffynonellau sydd gennych chi ar eich cyfer chi. Un tip bach, wefan fach i chi fan'na. Gair allweddol arall. Pan mae dŵr yr afon yn symud deunydd fel cerrig a phrydd ar hyd ei chwrs. Meddylwch yn cludiant y bws yma, sut mae'n cludo disgyblion ysgol ar hyd y lonydd i'n ysgolion ni. Troli marchnad yn cludo nwyddau. Yr union rhyw fath o cysyniad sydd gennym ni yn y proses afon. Mi fyddwch chi'n glywed efo fi termau allweddol a lefel o esboniad yn dod drwodd. Felly, gan wrth i ni edrych ar y lluniau sydd gennym ni fan hyn o'r afon yn cludo, beth yw'r amodau, conditions, sydd angen i'r afon yma cludo i lwyth? Pŵer, nerth, gweithred hydrolig yn gweithio fan hyn, yn cludo llwyth yr afon i lawr o'i blaendir y tarddiad i lawr at y gwastatir yr aber lle mae'r afon yn cwrdd â'r môr. Jyst gwrandewch sut mae'r terminoleg yn dod efo fi yn siarad. Dyma sut y ni hefyd yn disgwyl i chi anelu uwch a seren hefyd ddefnyddio'r termau yma. Silt, gwaddod yn cael ei gludo fan hyn. Mae wahanol siap, maint o ddeunydd yn does. Pam felly bod rhai deunydd yn cael ei gludo a rhai eraill ddim? Mae'n siŵr bod hwnna yn gwestiwn rhethregol pwysig a mae'n siŵr bod eich athrawon chi hefyd wedi codi'r cwestiwn yn barod i chi. Mae yna 4 broses o gludiant fel ydych chi'n gwybod. Rholiant. Mae'r fideo yn chwarae a fel ydych chi'n gallu gweld pa mae'r cerrig a chreigiau yn rholio ar hyd gwely'r afon. Proses cludiant allweddol. Neidiant. Mae'r fideo yn dangos yn effeithiol iawn sut mae'r proses cludiant yn gweithio. Gronynau o faint, o wahanol faint, yn neidio neu sboncio ar hyd gwely'r afon. Daliant. Mi fyddwch chi'n gweld fan hyn bod deunydd mân ac ysgafn fel silt a gronynau o faint clai yn cael ei gludo dros fellter hir yn llif y dŵr. Anodd iawn i gweld hynny. Hydoddiant. Man. Felly dwi'n disgrifio hwn i'r disgyblion lawr y dosbarth efo fi fel mwynau minerals, fel rhyw fath o man iawn fel potel o squash ydych chi'n ysgwyd o wedyn ac mae'n hydoddi dissolve yn y dŵr ynddo fe. Pan mae rhai mwynau yn hydoddi yn y dŵr. Felly, dyma ni'n crisialu y 4 proses o gludiant. Allweddol iawn. Dyddodi. Dyn ni'n gweld bod dyddodi, deposition, dyn ni yn dyddodi ein llwyth. Dwi yn pigio dan y garreg ac yn gollwng o. Pam? Beth ydy dyddodi? Mae hwn yn digwydd pan nad oes gan yr afon dim digon o nerth neu egni i gario'r llwyth ac mae'r deunydd yn cael ei ollwng. Meddylwch chi pan mae gennych chi focs mawr, sgennych chi ddim digon o nerth i gario fy mhell. So felly yn union un fath, yr egni sy'n allweddol fan hyn. Mae dyddodiad yn digwydd pan fod yr afon ddim efo digon o nerth i gario'r llwyth. Afonydd wahanol siap, allweddol iawn fel ydych chi'n gweld fel hyn. Mae deunydd trymaf sy'n cael ei ddyddodi'n gyntaf. Gall dyddodi digwydd pan fod lefel yr afon yn disgyn. Enghraifft ar ôl cyfnod sych neu ar ôl llifogydd, neu pan fydd y cerrynt yn arafu fel ar yr ochr mewnol o ystem. Allweddol iawn. Mi wna i sôn fwy am ystymiau mewn munud. Mae dyddodi'n digwydd pan nad oes gan yr afon ddigon o egni i gario lwyth. A deunydd trymar sy'n cael ei ddyddodi'n gyntaf, fel dwi'n dweud. Felly, dyn ni'n cysylltu nôl i'r darlun mawr. Geirfa allweddol. Gan feddwl am falle un cwestiwn, dwi'n edrych ar y cwestiwn ar y chwith ar y gwaelod, problemau gwynebu'r pobl.
Dyn ni wedi gweld falle tystiolaeth yn barod. Tystiolaeth o'r tŷ yna, a dwi'n nes i ofyn y cwestiwn do. Pam fysa pobl yn byw ar hyd y gorlifdir? A'r afon yn erydu i mewn i'r glannau'r afon. Y prosesau yma o gweithred hydraulig, cyrathiad a threiliad yn gweithio, yn cydweithio, ac yn torri i mewn i glan yr afon. Mae'n bwysig yn ni. A jyst gwrandewch felly sut mae'r termau yna fwy soffistigedig. Mi rydych chi'n ymwybodol, mae'r lefel o cof wedi dod mewn, ond jyst gwrandewch sut mae'r elfen o gymhwyso gwybodaeth yna, application of knowledge, yn cael ei ddefnyddio i sefyllfa newydd. Dyma fi wedi gosod sefyllfa newydd i chi, a chi'n felly'n ymwybodol o'r, erydiad, ie, mae hynny'n broblem. Mae afon, yn cludo lwyth ar gyflymder cyflym. Felly, yn creu broblem. Felly, mae rhaid ni bwyso mesur yn oes. Ydy yn addos i adeiladu ar hyd y gorlifder, oherwydd mae o yn cynnig problemau. Lot fawr yn does, lot fawr o bethau'n cael ei sbarduno yn y meddwl wrth ni feddwl am rhain. Ac fel dwi'n dweud, hwnna sy'n yn soffistigedig wrth ateb cwestiynau o lefelau uwch. Fel dych chi'n ymwybodol erbyn hyn, mae'r brosesau yma'n arwain at tirffurfiau afonnol, a mi wna i ganolbwyntio ar ychydig rhai ohonyn nhw. Heriadrau, un adnabyddus iawn efo chi fan hyn, mae'n siŵr eich bod chi wedi astudio yn y cwrs TGAU. Heriadrau yn bwysig iawn. Ond sut maen nhw'n ffurfio? Trawstoriad, neu byddwch yn ofalus, dwi'n ymwybodol bod y term allweddol arall wedi cael ei ddefnyddio, hyddoriad. Mae'n dibynnu pa falle term dych chi'n fwy ymwybodol, ond cross-section yn Saesneg yna. Edrych i mewn at y rhaeadr dyn ni'n neud fan hyn. Tirffurf a graddfa wahanol, allweddol iawn. Dyn ni'n gwerthfawrogi graddfa. Cofiwch cysylltu hwnna nôl i'r manyleb. Graddfa di bwysig, a dyn ni'n edrych ar graddfa ganolig fan hyn. Edrych ar sut mae rhaeadrau'n ffurfio. Ar rhan dyffryndir, ar rhan ganolig ar afon. Mae rhaeadr yn cilio. Oherwydd bod y craig meddal gen ni ar ben y craig meddal. Pam felly? Wel, mae craig meddal yn gymryd llai o amser i erydu na craig canaled yndi. A allech chi weld sut mae'r broses yma o tandori, undercutting, reit o dan y craig caled, asgwn ni be fydd yn digwydd wedyn i'r craig caled. Ydych chi'n gwybod? Cwestiwn i feddwl amdan, posib i chi roi saib i'r fideo. Ond ar gyfer y webinar byw yma, na i barhau. Mi fydd y craig caled, yr overhang, y gordo yma yn disgyn i mewn. Meddyliwch am maint y graig yma. Maint y graig yma yn disgyn i mewn i'r plymbull, plunge pool. Beth wedyn sy'n digwydd i'r deunydd yma? Wel, just i chi fod yn ymwybodol, geirfa allweddol unwaith eto yn cael ei blethu mewn. Dyn ni'n dechrau siarad fel daearyddwyr, ynddo fe? Dechrau fod yn ymwybodol y geirfa allweddol sy'n bwysig mwyn i esbonio'r broses o sut mae'r tirffurfiau yn ffurfio. Tirffurfiau dyn ni'n gweld ar draws y wlad wrth i ni grwydro ein afonydd. Pwysig iawn i ni fod yn ymwybodol wedyn wrth i rhaeadrau ffurfio, wel, dyn ni yn ymwybodol bod yna ceunentydd yn ffurfio. Edrychwch ar y llun yma ac edrychwch ar y siap y tir, y topography, pa mor serth ydy'r ochrau yma. Cwestiwn. Lle oedd y rhaeadr yma gan mlwyddyn yn ôl? 1000 o flynyddoedd yn ôl. Cwestiwn i chi feddwl amdan. Pam mae o fanna heddiw? Wel, dyn ni'n gwybod, oherwydd y broses yna o craig meddal yn erydu'n gyflymach o dan y craig caled, symud yn ôl mae'r rhaeadr yn gwneud.
Mi fysa'r rhaeadr yma y llawer fwy agosach i ni na beth ydi o heddiw, bosib can neu miloedd o flynyddoedd yn ôl. Ceunant yn tirffurf allweddol fan hyn. A dyma llun fach sydyn yn cael ei ddangos o'r sut pa mor bwysig a sut mae'r tirlun ni'n cael ei gerflunio. Dyn ni'n dechrau dall sut mae'r tir ni'n cael ei ffurfio. Y prosesau yma yn chwarae rôl pwysig. Cwestiwn dwi'n gosod i chi ac yn cael i chi feddwl amdan cwestiwn arholiad. Eglurwch sut mae'r proses yn ffurfio ceunant. Cwestiwn aml iawn sy'n gallu codi sy'n codi ar rhan gofyn i chi ddisgrifio ac egluro ceunantydd a rhaeadrau. Dyma'r meini prawf llwyddiant y cynllun marcio. Dwi jyst mynd uwch o leo falle y lefel uwch y 3-4 marc am feddwl mae'n cwestiwn 4 marc ydi o. Datganiadau clir a llawn sy'n cysylltu gyda'i gilydd. Enwi prosesau. Dyn ni ddim yn anghofio be dyn ni newydd ddysgu. Prosesau hindreulio, prosesau erydu, prosesau cludiant, chwarae rôl pwysig. Sut maen nhw felly yn plethu mewn i'r cysyniad mawr yma. Sut felly mae'r proses yma o symud yn ôl prosesau cyrathiad, gweithred hydrolig yn creu ceunantydd. Mae angen sôn bod ochrau serth ac uchel o flaen y rhaeadr. Mae'n stori yndi. A dechrau dall a plethu hynny fel dwi'n dweud i mewn i'r gwaith. Dwi'n dewis y dethol falle ambell i gwestiwn. Dwi'n licio hwn yn fawr iawn oherwydd mae hwn yn cael chi feddwl disgyblion TGAU Daearyddiaeth. Creu caled yna. Eglurwch sut neu tri newid sy'n gallu ddigwydd i'r craig sydd wedi labelu y. A dwi'n licio sut mae'r diagram yma yn falle yn tynnu sylw chi at clogfeini, cerigos. Mae yna graddfa fan hyn, sbiwch. Sgil da, daearyddol. Sgil soffistigedig. Gallwch chi ddefnyddio ateb y cwestiwn yma. Mae'r tystiolaeth yma. Defnyddiwch o. Dyn ni'n gwybod creu caled ydy yndyn? Be sy'n digwydd iddo fo? Wel, mae'n disgyn i mewn i'r plymboll. Ond falle un peth dwi'n licio fan hyn i bod y disgyblion pobl ifanc sy'n ateb y cwestiwn yma, falle'n gwerthfawrogi sut mae maint y garreg yma, yr graig yma yn newid dros amser. Clogfeini, mawr, wedyn cerigos, pebbles, boulders ydy clogfeini. Pam maen nhw'n mynd llai o faint? Pam maen nhw'n symud i lawr? Mae yna brosesau yn oes. Dych chi'n ymwybodol, prosesau erydu yn gweithio fan hyn ac yn torri erydu'r graig yma i lawr. Pa broses? Dych chi'n cofio? Prosesau threiliad yn dyfa. Mor bwysig i chi gyfeirio at y proses yma ac felly yn adnabod mae'r sgil yna o defnyddio'r cof ond unwaith eto cymhwyso fo i senario neu sefyllfa newydd. Mae hwn yn tirffurf arall mae angen chi fod yn ymwybodol dyffrynnoedd siap fi. Mae'n cael ei greu yn rhan uchaf o'r afon ble mae'r afon yn torri trwy tir ac yn erydu i lawr. Erydiad vertigol. Nid llorweddol, ond vertigol. Yna bydd y glaw yn ansefydlogi'r glanau'r afon a bydd y sgyrchian yn cario pridd a cherig i lawr y llethrau gan greu'r siap fi. Wahanol iawn i dyffryn siap I neu I bedol yn dyfa. Bydd y deunydd yma'n achosi hyd yn oed mwy o erydiad. So, rhaeadrau, dyffrynnoedd siap fi. Ystym. Mae'n siŵr eich bod chi'n ymwybodol o'r tirffurf yma a dych chi wedi esbonio ac wedi sôn amdano fe'n barod. Cwestiwn bach sydyn wedi bod ar y maes llafur a dwi'n siŵr bod nifer fawr iawn o'ch athrawon chi wedi taflu cwestiwn yma. Ond edrychwch ar y 3 cwestiwn dwi wedi creu yn syml iawn. Enwch. Cwestiwn 1 marc tebygol ydy hwnna. Enwch arwedd, feature, ec. Na adael chi I feddwl yn sydyn am I ddau nôl at hwn. Prawf bach I chi yn sydyn. Unwaith eto, saib, neu yn y cwestiwn ag ateb os ydych chi isio. Eglurwch sut mae arwedd A wedi ffurfio. Lefelau uwch yndi. Cael chi feddwl ychydig bach fwy. Cwestiwn 3. Pa ffactorau sydd wedi cyfrannu at tirffurf ec?
Mae lefel esboniad yn mynd yn fwy dwys, fwy soffistigedig unwaith eto, ynddo fe. Sbiwch sut mae cof yn cwestiwn A, ac wedyn gweithio fyny at gwestiwn fwy anodd, a mae angen chi defnyddio'r wybodaeth yna i ateb y cwestiwn yna. Ystym afon, dyn ni'n gweld ar yr ochr allanol a dyn ni'n gweld yr ochr mewnol. Pam mae'r geirfa yma'n bwysig? Mi gyfeirio at yn fwy mewn munud. Wedyn chi'n gwybod mae troelli neu troiadau a dolenni yng nghwrsau'r afon ydy'r rhain oherwydd prosesau erydu a dyddodi yng nghrygweithio. Dyn ni'n gweld sut maen nhw'n ffurfio. Edrychwch ar y diagram. Mae yna allwedd efo fi fan hyn yn dangos erydu a dyddodi. Yn diagram 2, yn symud ymlaen dros amser, dyn ni'n gweld bod siap morffoleg yr afon yn newid. Pam bod yn newid? Egni, llif cyflym, llif araf. Mae rhain yn cael eu clwch, mae'n siŵr. Chwarae rôl pwysig. A dyn ni'n gweld fan hyn bod dyddodi yn digwydd ar yr ochr mewnol. Pam ar yr ochr mewnol? Wel, oherwydd bod gan yr afon llif araf. Llai o egni'n does. Ar yr ochr allanol, mae'n erydu, fwy pwerus. Prosesau gweithred hydrolig yn cydweithio fan hyn i torri mewn, tandori yr ochr allanol. A dyn ni'n rhoi theori i mewn i bywyd go iawn fan hyn yn dyn. Edrych ar sut mae'r clogwyni ar afon yn ffurfio, sut mae'r ystym, a'r siap yma yn cael ei greu. Ar yr ochr mewnol, ydych chi'n cofio'r cwestiwn nes i ofyn enwch arwyddec? Edrych ar y diagram. Cyflech chi feddwl? Ie, llethr slip, pwynt bar ynddo fe. A dyn ni'n gallu dechrau adnabod rhain a dechrau esbonio pam bod rhain yn ffurfio ar hyd ein afonydd ni. Geirfa allweddol, peidiwch anghofio nhw. Yn mawr iawn dwi'n yn pwysleisio ac yn ailadrodd rhain. Llif araf, clogwyn, llethr sgip, dŵr bas, dŵr dofn. Dwi'n anghofio nhw, ond da chi'n ganwybodol beth sy'n digwydd. Dŵr dofn ar ochr allanol, dŵr bas, shallow, ochr mewnol. A ni'n dechrau disgrifio ond dyn ni'n dechrau mynd fwy soffistigedig gweld sut mae ystymiau llyn yn ffurfio. Oxbow Lakes. Dyn ni'n gweld fan hyn diagram, mae'n siŵr eu bod chi'n ymwybodol yn barod o sut maen nhw'n ffurfio. Mae'n torri'r gwddf ynddi, ac wedyn yn ffurfio llif ac yn sythu'r cwrs yr afon ac yn adael ystym llyn diagram 3 ar ei ôl. Horseshoe ynddi, fel pedol ceffyl, dyna'r siap. Ac wedyn dros amser, mae yna adfywio neu hyd yn oed proses o blanhigion yn sefydlogi, o prosesau o olyniaeth, cysylltu i ecosystemau fan hyn yn ffurfio fan hyn yn yr ystym llyn. Lle mae'r gwaddod yn cael yn sefydlogi ac gwaddod unwaith eto yn codi lefel ystym llyn yma ac mae yna blanhigion rhywogaethau bioamrywiaeth diri yn sefydlogi yn yr ystym llyn yma. Cwestiwn dwi'n gosod i chi unwaith eto. Cwestiwn agored. Cwestiwn dwi wedi creu disgyblion efo fi hefyd yn creu gael chi feddwl amdan. Mae'n bosib i chi ateb hwn a gael chi feddwl amdan, paratoi chi at yr haf yma. I gloi, dyn ni'n ymwybodol bod ni angen astudio arfordiroedd a prosesau'n bwysig. Dyn ni ddim yn anghofio falle prosesau erydu a prosesau cludio afonydd ni, oherwydd maen nhw'n allweddol pan dyn ni'n astudio arfordiroedd. Unwaith eto, dwi'n cychwyn ar rhan yma a beth sy'n digwydd yn y llun. Eglurwch. Mae yna lot o bethau yn oes. Pam bod hwn yn digwydd? Dyn ni'n gweld bod yna enciliad o'r clogwyn. Pam bod yna enciliad? Mae yna risg i fywyd neu i eiddo. Mae yna dau a mae yna rhyw fath o mae yna sheds neu cysgod yn y pen draw yna'n does. Pam bod hwn yn digwydd, dyn ni hefyd yn gweld rhyw fath o cylchlithriad. Dyn ni'n gweld falle tirlithriad, mas symudiad fan hyn o ddeunydd. Pam bod hwn yn ddigwydd? Beth sydd wedi creu hyn i ddigwydd?
prosesau ryddi mor bwysig yndi mwyn I ni dechrau egluro ac adnabod hyn. Hindreilio, chwarae rôl pwysig. Creigiau yn cael eu gwisgo I ffwrdd o ganlyniad I fod yn agored. Licio hwnna, agored i'r tywydd. Pa fath o dywydd? Hwnna'n allweddol. Tywydd sefydlog, tywydd braf, neu oes yna amodau, tonau arall sydd angen gydweithio fan hyn. Ac I weithgaredd biolegol yn bwysig ar ran hindreilio. Dwi'n cyfeirio fan hyn at hindreilio ffisegol sydd yn chwarae rôl yn y math symudiad yma. Dŵr yn hollti'r graig ydy broses o rhewi dadmer. Wedyn dŵr yn rhewi ac yn ehangu, lle ydy'r hollt? Rhew yn toddi a'r dŵr yn llifo'n ddyfnach i'r hollt. A wedyn proses yn ailadrodd nes mod bod y graig yn hollti. Proses sy'n bwysig mwyn I ni esbonio be dyn ni'n gweld fan hyn yn y llun. Hindreilio biolegol. Dyn ni'n gweld y gwreiddiau y blanhigyn yma dros amser, cofiwch, nid dros nos. Hwn yn dechrau rhwygo, torri'r deunydd meddal yma. Mae planhigion gallu creu lot o broblemau. Ac yn yr achos yma, mae hindreilio biolegol yn cyfrannu tuag at y broses. So felly cwymp creigiau tirlithriad yn adnabyddus fan hyn wedi cyfrannu at hyn. Pa amodau? Pridd dirlawn, waterlogged, gair allweddol, ynddo fe? Pam bod hwn yn digwydd? Pa fath o dywydd sydd angen I greu'r amodau yma? Dyn ni'n gweld fan hyn craig fan dyllog, porous rock, craig athraidd anathraidd. Ydy'r rhain yn canu clwch? Mae'n siŵr bod nhw. Mae nhw'n geirfa allweddol hefyd sydd yn cyfrannu at y broses yma. Peidiwch da chi anghofio y brosesau aryddi, oherwydd dyn ni'n gwybod bod rheina dyn ni wedi defnyddio yn y brosesau afonyl hefyd yn berthnasol i'r proses arfordirol yma. Gweithred hydrolig, nerth y tonnau, yndi. Sgrafellu, hydoddiant a threiliad, maen nhw'n hefyd yn gweithio ar hyd yr arfordir. Dwi'n gosod fan hyn falle cwestiwn unwaith eto, os ydych chi'n edrych ar hwn wedi'r sesiwn yma, mi allwch chi roi saib pause i'r fideo. Eglurwch y prosesau sy'n arwain at fas symudiad hyd yr arfordir. Ewch ati I ateb y cwestiwn yma os ydych chi eisiau. Ond jyst edrychwch a cymwch sylw, dyma'r cyfarwyddyd, dyma'r cyngor dwi'n rhoi chi. Edrychwch ar y bandiau yma, sut dyn ni'n cyrraedd y lefelau uwch. Pwysig iawn bod ni'n adnabod hyn. Tip bach I chi fyna. Drifft y glannau. Mae'n siŵr eich bod chi wedi gweld lluniau adnabyddus yma draws y Deyrnas Unedig a bod eich athrawon chi hefyd wedi sôn am y broses yma. Ond proses syml lle mae gwaddod a deunydd cerigos pebbles yn cael ei gludo ar draws y traeth gan rym a cheryntau tonnau. Yndi, mae'r rhaid I chi fod yn ymwybodol a dechrau dall y broses yma wrth I ni fod yn gallu ymdopi efo cwestiwn yma os mae'n codi mewn prawf arholiad ac yn y blaen eich lefelau eich tasgau asesu chi felly. Dyn ni'n sôn yn aml iawn am y broses yma o'r prif wyntoedd yn chwythu y tonnau mewn ar ongl 45 gradd, tyndwr, torddwr, lle mae'r tyndwr yn tynnu nôl y deunydd ar ongl sgwâr 90 gradd, ac wedyn yn cludo fo ar draws y morlun neu'r traeth. Mae'r rhaid ni fod yn ymwybodol o'r geirfa allweddol yma. Felly, dyn ni'n gweld fan hyn bod prosesau allweddol yn cydweithio fan hyn, a mae'r diagram yma yn dangos hyn mewn bywyd go iawn. Tirffurfiau adnabyddus yn ffurfio. Sgwn I beth ydy hwn? Ydych chi'n gwybod? Ydych chi'n cofio? Ie, tafod, spit yn dyfa. Pam mae hwn yn ffurfio fan hyn? Pa amodau, conditions sydd angen iddo fo ffurfio fan hyn? Dyn ni'n gweld ar hyd aber, lle mae'r afon yn cwrdd ar môr. Dyna'r fath o amodau sy'n angen I fod yn ymwybodol a cofio, dyna beth sy'n digwydd. A dyn ni'n gweld tafod fach arall fan hyn, lle mae broses dyddodi yn does, dyddodi sy'n digwydd fan hyn, lle mae'n mestyn allan i'r môr.
Fel dyn ni'n gweld fan hyn bod drifft y glannau'n cario deunydd i fyny ac i lawr y traeth. Pen tir fan hyn, dyma ble mae'r arfordir yn newid i cyfeiriad. Gwyntoedd parhaol yn achosi cyfeiriad y tonnau fod ar ongl. Gwyntoedd yn parhau i achosi drifft y glannau yn cario'r deunydd a'i ollwng mewn dŵr bas. Defnyddiwch y diagram yma i ddisgrifio ac egluro'r broses. Mae'n siŵr eich bod chi'n ymwybodol ohono fo. Allweddol iawn wrth i ni ddechrau dadansoddi'r tirlun. Hefyd, mae yna bardreithau mae angen i fod yn ymwybodol ohono. Sbiwch a sut maen nhw'n ffurfio? Wel, mae'r afon neu hyd yn oed yr môr wedi colli egni yndi. Colli'r egni ac yn felly dyddodi i llwyth ar hyd yr arfordir fan hyn. Unwaith eto, dwi'n uwcholeuo geirfa allweddol. Geirfa allweddol sy'n rhaid chi bod yn ymwybodol o. Dyn ni ddim yn anghofio amdanyn nhw. Dyn ni'n cymhwyso, dwi wedi ailadrodd y gair yma, nifer o weithiau yn dyn. Ac i dechrau'r gloi sesiwn yma arfordiroedd, dyn ni'n edrych ar tirffurfiau wahanol. Tirffurfiau erydol, clogwyni, bwa, stac a stwmp o gofau. Edrych ar arweddion ar graddfeydd wahanol. Dyn ni'n edrych ar plymbyllau. Dyn ni'n edrych ar ogofau, graddfa fach, arweddion fach, lle mae yna bwa, stac a stwmp yn fwy a raddfa fwy eang yndi. Enghreifftiau sydyn iawn efo ni fan hyn i chi edrych ar. Yn siŵr bod chi'n adnabyddus ohono fo. Ac felly mae angen i ddechrau disgrifio y broses o sut maen nhw'n ffurfio. Yndyn, na i fynd nôl i'r sleid yma. Dyn ni'n ymwybodol ohonyn nhw, ond defnyddiwch y termau. Dwi jyst yn mynd i bigio un y ddau fyny. Tandori, undercutting, sgrafellu, gweithred hydraulig. Dyn ni ddim yn anghofio nhw nag dyn. Achos dyn ni'n defnyddio'r iaith yma i ddisgrifio ac i glir o'r sut mae'r broses yma yn digwydd. Cwestiynau sy'n gallu codi mewn arholiad yn eich tasgau asesu chi ar ddiwedd y flwyddyn. So felly, edrychwch ar yr enghreifftiau fan hyn. Gweithred gemegol, prosesau hindreulio yn gweithio fan hyn yn does. Dyn ni ddim yn anghofio nhw achos maen nhw'n allweddol sut i ddisgrifio'r broses. Cydglymu, cydblethu. Gweithred gemegol, dwi'n darllen fan hyn ar y chwith, mae glaw yn fath o asid gwan iawn sy'n gallu hydoddi sialc yn hawdd wrth iddo ddisgyn ar do y bwa. Ynghyd â dŵr hallt y môr yn cael ei chwistwellu gan hyn ac arwain y do'r bwa yn dymchwel. Rhewi dadmer, dyn ni'n cofio hwnna, dyn ni'n plethu, dyn ni'n defnyddio fo, dyn ni'n cysylltu. Dyna beth sy'n creu daeryddwyr da iawn. Cysylltu iddo fo i'r darlun mawr. Rhewi dadmer wrth i ddŵr lenwi holltau a craciau yn y graig, mae'r hewi ac yn ystod y nos ac yn ehangu. Maen nhw'n chwarae rôl bwysig ac mae hyn yn gorfodi'r holl ehangu a dros y blynyddoedd, dros amser hir tymor byr, amser yn bwysig yndi, dyn ni'n gwerthfawrogi graddfeydd ac i ryw raddau mae daeryddiaeth, wel yndi. Mae daeryddiaeth yn astudiaeth o amser, llefydd a pobl a graddfeydd. Dyn ni'n gwerthfawrogi graddfa yma ran amser, blynyddoedd maith o hindreulio, o erydu, o darnau mawr yma yn hollti ac yn torri lawr i ddarnau bach. Felly i gloi y sesiwn yma, fi'n credu mae'n bwysig i ni feddwl ac drwy ni weithio drwy sesiynau yma dros yr wythnosau nesaf. I anelu niwch. A dwi wedi dwyn hwn gan cydweithwyr ac yn meddwl, mae'r rhain yn werthfawr iawn i mi a'n ddisgyblion ni, a dwi'n gobeithio hefyd mi bydd hwn yn werthfawr i chi hefyd. Manylder, detailed descriptions maen nhw'n dweud fan hyn, ynddo fe. Mae angen esboniadau dwys. Mae angen i esbonio mewn ffordd dwys a defnyddio geirfa allweddol. Mae angen i fod yn gywir, accuracy. Mae angen i fod yn astudio beth ni'n neud ac beth ni'n edrych ar ac sylweddoli, reit, sut mae o yn plethu a sut mae o'n gweithio'r sefyllfa yma. Mae angen i falle gwahaniaethu rhwng pethau.
sut mae o yn sut allwch chi gwahaniaethu rhwng brosesau ffisigol a dynol. A mae geirfa, mae'r iaith yn bwysig. Dyna ni'n ymwybodol o sgorion uchel ar rhan y cwestiynau 6-8 marc ynddo fe. Mae hwnna'n bwysig iawn yn bod ni yn cael lefelau o syllafu a'n gramadeg ni o'r safon uchel. A mae'n siŵr eich bod chi wedi clywed nifer fawr o termau allweddol yn cael eu bwysleisio, a mae geirfa allweddol yn bwysig iawn i gyrraedd y lefelau uwch. Ac i gloi, efallai bydd yna gofynion i chi i greu braslun, sketch. Byddwch ofalus efo'r hyn oherwydd mae'n rhaid ni fod yn ymwybodol o sut mae prosesau a sut mae tirffurfiau mae'n cael ei greu. So byddwch yn gywir efo'ch sketches, efo'ch brasluniau chi felly.